Baby love, gising na yung mga alaga ko. Yan na, kagulo na. Baro lang si Saki Boy. Tana. Baro lang ate. Oy, no. No, baro lang si Saki Boy ate. Huwag mag-away ha. Baro lang. Ay nako. Ayan na naman sila. Away-away. Ate Tana, say good morning. Come here, say good morning. Good morning. Good morning ka, baby love. Say good morning. Say good morning. Si Sako, para ng ano, naglalangoy, Say good morning. Good morning ka, baby love. Gulo-gulo yung buhok mo. Ikaw Saki Boy ko. Di good morning na. Good morning na ka, baby love. Dali na. Ate, good morning na. Ikaw hindi pa. Wow. Very good, Ate Tana. Good morning ka, baby love. Saki Boy, hindi nag-good morning, Wow. Pogi. Pogi, baby ko yun, Ay. Dito na yung dalawa, magulo na. Wow. Saan galing yung car mo? B, saan galing yung car mo? Saan galing yung car mo? Bibi. Galing kay daddy mo yan? Gift sa'yo? Gift yan sa'yo? Wow. Cheers. More daw, ate. More. Ay, pogi Saki Boy, Pogi Saki Boy. Galing sa daddy mo yan. Is that gift? Gift from daddy. I wanna say thank you. You say thank you. Wow. Bruha po. Come here, baby. Ayusin ko yung buhok mo, love. Brush ko yung hair mo. Dali ka. Brush ko yung hair mo. Dali na. Brush ko yung hair mo. Dali. Tana. Brush ko yung hair mo. Sit down na. Oh no. My phone. Bada ng diaper. Puno na yung diaper mo. Bada ng diaper, baby ko. Dali, hubad na muna. Tapos lagay mo sa sa trash can. No. Okay. Shot mo, baby ko. Very good. Wala ka ng panty. Kuha ka ng panty. Pwede ba na wake up ko pag lalaruan yung dalawa? Itigil ako sa inyong dalawa Pogi ni Saki Boy ko. Wow. Saki Boy, pogi ka, bibi ko? Pogi ka? B. Pogi ka, bibi ko? Pogi ba yung Saki Boy kong yan? Pogi, wow.
Ay. Ito pa muna sa baby, oh. Po. Oh, yung car, oh. Po. Po. Toy, oh. Di ka na mag-watch sa akin, boy? Di ka na mag-watch? Ito pa ako mga kabibilag. Mamaya ulit. Say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye sa... Bye, kabibilag. Bye-bye. Mamaya ulit. Bye-bye.